Dan kata Syekh, mudah-mudahan karena tersimpan kalimatnya la ilaha illallah serta melengkapi ia la ilaha illallah atas barang yang tersebut daripada segala keyakinan-keyakinan, dijadikan dia la ilaha illallah oleh hukum Islam juru bahasa. Jadi la ilaha illallah itu dijadikan oleh hukum Islam atau syara juru bicara awalun wa akhirun. Awal la ilaha illallah, akhirun la ilaha illallah. Dan dengan la ilaha illallah pulang menunjuk atas orang yang di dalam hati daripada Islam, dan tiada diterima daripada seseorang akan imannya itu melainkan dengan la ilaha illallah. Kada diterima Allah kecuali dengan la ilaha illallah. Maka sayugianya, sepantasnya, sepatutnya, kata Hiden pengarang ini kitab, yaitu Syekh Abdul Somad, orang yang berakal, bahwa membanyakkan daripada menyebut akan la ilaha illallah, dibanyakakan, padahal mahadirkan pada hatinya orang yang berakal tadi akan barang yang melengkapi atasnya orang yang berakal daripada segala akaidul iman. Jadi akaidul iman itu supaya lengkap, yaitu dengan ucapan la ilaha illallah. Artinya kada Tuhan lain kecuali Allah Ta'ala, hingga bercampur maknanya la ilaha illallah dengan daging, jadi darah daging, dan menjadi bercampur dengan darah. La ilaha illallah ninto, dagingnya, darahnya sudah menyatu dengan kalimah la ilaha illallah, supaya melihat ia orang yang berakal bagi kalimah ini, yaitu kalimah la ilaha illallah, daripada beberapa asrar, rahasia-rahasia Allah, rahasia-rahasia alam, rahasia-rahasia makhluk, dan segala keajaiban-keajaiban itu dilihat oleh orang yang sudah mendarah daging la ilaha illallah akan barang yang tiada masuk di bawah kira-kira bilangan. Insyaallahu ta'ala. Iha intaha, sampai disinilah pembicaraan tentang itu la ilaha illallah mulai dan tadi. Kemudian kata Syekh Al-Baijuri, Syekh Al-Baijuri mengatakan sekurang-kurang membaca la ilaha illallah pada ulama fuqaha, ahli-ahli fikih, yaitu sebanyak 300 kali di dalam sehari semalam. Itu paling kurang. Dan pada ulama sufi 12.000 sehari semalam.
dan dikehendaki dengan la ilaha illallah. Di sini maha bisakan sekalian waktu dan sekalian ahwal keadaan, seperti barang yang diambil daripada kata pengarang kitab Munabbihatul Qulub ini. Hingga kalimah tadi bercampur dengan daging dan bercampur dengan darah. Yang afdal pada melafazkan dia la ilaha illallah dengan meninggalkan mat. Kita ulang sedikit. Pada hak kafir hendak masuk agama Islam, supaya segera berpindah ia kepada agama Islam. Mara kada baca panjang. Belain pada hak orang mukmin, orang yang sudah beriman, maka yang afdol dipanjangkan akan la ilaha illallah. Jadi kalau kita orang yang beriman membacanya panjang, la ilaha illallah. Kalau orang hendak masuk Islam, seadanya aja, la ilaha illallah. Dan sesungguhnya datang warid, berarti hadis datang dari Nabi SAW. Kalau warid itu datang, lain warik. Kalau warik itu nang di pidada nginto. Tapi kalau warid berarti datang dari Rasulullah, bahwasanya ujar Nabi, barang siapa ujar Nabi berkata, membaca, melafazkan la ilaha illallah, ujar Nabi, dan dipanjangkan dia orang yang membaca akan dan dipanjangkan dia la-nya itu la ilaha illallah, panjangkannya barang siapa. Berarti kalau barang siapa ini laki, perempuan, tuhanum, kada bapilih, bincong aja kah? Niscaya diruntuhkan baginya yang membaca 4.000 dosa daripada dosa besar yang diruntuhkan tadi. Jadi pada ketika kita membaca la ilaha illallah, runtuhan dosa, rontokan dosa, guguran dosa kita tuh guguran. Nah, jadi kalau membaca la ilaha illallah jangan ngalang-alang tanggung la ilaha illallah, jangan. Ba iya aju ai. Ba iya. Ba sengaja. Serius. Jangan main-main. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jangan main-main. Karena apa? Karena jar Nabi tadi 4.000 dosa daripada dosa besar diruntuhkan Allah Ta'ala, digugurkan Allah Ta'ala, diruntuhkan Allah Ta'ala, dihapus oleh Allah Ta'ala. Nyaman dosa itu hilangan minah. Pikiran itu positif. Tapi kalau dosa banyak, maka pikirannya negatif. Itu aja sudah. Bila dosa banyak, pikiran negatif. Bila dosa selalu dihapus dengan berkat membaca la ilaha illallah, pasti positif terus pemikiran. Pemikiran kita ini jangan sampai kotor, jangan sampai bercampur macam-macam. Urusan-urusan keduniaan sudah habiskan, urusan dunia. Bujur-bujur kita membaca la ilaha illallah itu khalis illallah, karena Allah Ta'ala bisa.
Jangan ada kasana kamari hati kita. Nah, di antara kitab, di antara makna kalimat la ilaha illallah yang tersebut di dalam kitab Habib Usman. Habib Usman Batawi, orang Yaman, orang Hadramaut. Di antaranya di sini la ma'buda bihaqqin fil wujud, makna la ilah, tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya, ujar hati, illallahul ma'budu bihaqqin, hanya Allah ialah yang disembah dengan sebenarnya, ujar hati. Jangan lari ke lain. Allah Ta'ala itu sangat cemburu bagi orang yang cinta kepada lain daripada dia. Hatta akuna ahabba ilaihi. Jar Nabi, tidak sempurna iman salah seorang kalian sehingga aku lebih dicintainya daripada yang lain. Aku ini Allah, aku Nabi. Bila mencintai Nabi, mencintai Allah. Nah, ini arti yang pertama. Jadi mulut kita membaca la ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang disembah dengan sebenar-benarnya kecuali Allah Ta'ala. Kecuali Allah Ta'ala yang disembah dengan sebenar-benarnya, ujar hati. Makanya membacanya panjang lahnya supaya hatinya sambung. Amun la ilaha illallah. Nah, itu kan nyambung hati. Tapi kalau panjang membacanya hatinya nyambung. Kita nang dicari itu hatinya nyambung kepada Allah Ta'ala. Sabdanya pulang, sabdanya Nabi yang di atas tadi kan, bila membaca sekali runtuh dosa sebanyak 4.000. Lalu Nabi pulang menunjukkan sabdanya nih, diampunkan jika apa namanya, maka sembah mereka itu sahabat. Sembah ini bahasa kitanya bukan sembah hanya main sujud pada betakun. Wahai Rasulullah, ujar sahabat, maka jika tiada baginya sesuatu daripada dosa besar, kayak paham Rasulullah orang ni kada ada bisi dosa besar nang membaca la ilaha illallah nena, bazina kada suah, mencuntan kada suah, manipu apalagi mengurangi takaran kada mau, culas tidak, ingkar janji kada juga, kemudian dosa-dosa besar lah, sombong kada juga, hubbud dunia, cinta benar awan dunia kada. Pokoknya inya kada ada besi dosa besar. Kayak apa wahai Rasulullah? Nah, inilah salah satu dari cara jalan menuju hadrat Allah Ta'ala. Aku ulangi, bahwasanya jalan menuju ke hadrat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam 7.000 yang harus dilewati. Di antaranya riyadhahnya adalah menghilangkan sifat sombong, menghilangkan sifat ujub. Nah, ujub ini yang paling ngalih ditinggalkan. Makanya ujub ini termasuk dosa gede. Jarang ujub Jawa, sagadang jarang Minang. Ujub ini ngalih benar, ujub ini dihilangkan. Makanya bagi kita yang ada hadir hari ini barang nah, yang biasa bahapi-hapian, yang bisa mengikuti telepon, mengikuti handphone. Kalau kita nih makan di warung, atau makan di Puji Sirah, atau makan di Ponjunan, tapi saya sini Ponjunan, atau di Hilam, atau di rumah makan yang nyaman-nyaman, lalu diposting. Nah, lalu diposting. Sudah diposting, kemudian disebarkan di langit. Sudah disebarkan, ditulis pulang di situ. Momen terindah bagi keluarga besar kami makan bersama di rumah makan
di rumah makan Menbahari Mak Datu atau Maicon. Wah, ini adalah aku lagi loh. Mudah-mudahan kami selalu dalam keadaan bahagia sekeluarga. Ujar nyata dia yang memposting. Dan inilah kami beberapa beradik berkumpul. Nah, itu di gambar tadi ditulis momen terindah. Nah, ini kalau sudah disebarkan di media sosial, maka komentatornya banyak. Ada yang positif, ada yang negatif. Ada yang bagus, ada yang kada bagus. Yang bagus membahayakan, yang kada bagus juga membahayakan. Perlu ini diketahui. Karena Nabi berucap, al-ainu haqqun. Penyakit ain itu adalah benar. Orang apabila memuji umailah jar orang. Bagusnya lah. Oma siapa nang bungas ninto, siapa nang ganteng ninto, manyamannya makan deh bagusnya ikan masa keluargaan. Terlalu dipuji. Kalau terlalu dipuji, bahayanya bisa kena penyakit ain. Terlalu dihina, yang dengki juga bisa terkena penyakit ain. Orang Makkah di hadapan pintunya batulis, Masya Allah, la quwata illa billah. Bila kita nih tulah ke Makkah, bepandiran lawan Arab, umailah mantapnya ikam jembangnya kayak India, tampan benar ikam nih, sariknya belaluan. Sariknya tadi itu bisa membuat kita terkejut. Prasangka kita ini dipuji katujo, sekalinya kata katujo, lalu kita takajut, takajut kita buka, bila kita buka di kapungnya. Kalau kada dapat kada ampeh. Nah, jadi bagi kita yang sudah mendengar cerita ini malam hari ini, bila kaina memuji Arab lalu di kapungnya, jangan buka, bagana aja kita. Inya hanya menyuruh, ucapakan jinya jangan memuji aku, jangan memuji mobilku, jangan memuji kendaraanku, jangan memuji rumahku, jangan memuji keadaanku. Ucapkan dahulu Masya Allah, la quwata illa billah. Jangan karena bila inya dipuji bisa kena penyakit ain. Cobalah kalau kita dahulu nih lawan kawan, pintarnya ikam le jangan mencari orang nak ikam aja pintarnya aja, lalu ganalai hidungnya, lalu bergerak kayak nang luang kalimotnya, isok bungolnya. Kenapa? Sebab karena dipuji semalam bang. Jadi barang yang terlalu dipuji bisa berubah. Di mana timbulnya? Di ujub. Kada ingat lawan bahwasanya inya ini seperti ini adalah nikmat yang datang dari Allah Ta'ala. Ujub tungarannya. Sebaliknya orang dengki lawan kita juga itu bisa merusak dengki itu. Melihat postingan mau aja kayak ini aja. Jadi ujar nang mano yang mana orang aja. Duit datang kiri kanan belakang hadapan bang orang aja. Batu pulang yang mana orang di situ ada pang nang anu janang bagaji, yang mana sarik. Jadi kalau ada orang yang dengki melihat itu bukan berarti orang ini mengirimi ilmu hitam kada, karena penyakit ain. Penyakit ain itu karena ucapan muntung orang. Coba lah kalau ikam melihat taruh serang jika bebini umpamanya contoh lalu lah ikam bebini nukar kendaraan nih. Nah lalu aku melihat kendaraan ikam umpamanya PCX harganya 38 juta cash langsung. Tiba-tiba aku nih mau muji bener mantapnya ikam nih bahan bener nih. Perlu ada perubahan nih luar biasa ikam nih ngalih bener mencari orang kayak ikam nih. Biasa injaman jauh dah wah ini nggak seorang asli lagi nggak seorang. Kamu uji bener aku nih ikam nih. Nah isok bisa berubah, kan bisa tabrakan lah di jalan.
Kearayan. Karena puji. Kearayan karena puji. Kenapa kearay? Karena berubah langsung. Hari ini susah, esok sugih. Saking arayanya tadi kan ingat apa-apa lagi. Takantut aja kan ketinggat lagi di depan kawan. Kan orang terlalu dipuji itu saking arayanya itu macam-macam kan ingat. Nah itu ngamun sudah kena ikam ini penyakit ain. Jadi kan yang pas benar awalnya masya Allah mantapnya lah. Mudahan berberkat. Nah kan bagus. Bagus lah itu ucapan. Mudahan berberkat ikam ini bisa kendaraan. Dah, jangan banyak-banyak lagi memuji. Dan ikam juga jangan hendak minta puji, jangan kearai, jangan sarik pada ketika kayak itu aja ucapan. Bah aja seadanya. Kayak orang anu lah. Aku undangan lajar malam nih bah maghrib. Insyaallah jangan insyaallah aja. Aku bujuran nek. Padahal insyaallah tuh pas tuh. Insyaallah bihaulillah wa quwwatih. Itu kan. Nah, jadi orang dengki lawan kita itu bisa kena penyakit ain. Nah, atau sebaliknya aku nih kata tujuh nikam. Di nikam tempat duit le. Jadi saya itu nih rasanya hampir ikam nih. Hampir ikam nih bisa lot juga nih. Mahina-hina apa segalanya. Kami kan di zaman aku pikiran nah di zaman bisa terumpak-rumpak juga toh. Jadi yang licin bisa berubah menjadi kada licin lagi karena rabah barangnya atau ikamnya varian yang kecelakaan karena aku tadi dengki melihat. Nah jadi caranya jangan sampai kita itu dengki lawan orang, jangan juga memujian orang, ucapkanlah masya Allah. Terus bila ada orang yang dengki lawan kita nih, bila kita memiliki sesuatu apakahnya kan bila orang ini beisis, bila kita mendapat nikmat, jar Nabi nih, bila kita mendapat nikmat, maka pasti ada orang yang kada katuju, bajiga parai, pasti itu orang tak katuju, ada katuju orang, muhanya kelihatan katuju, tapi hatinya tuh nggak ada kawa kita, orang kasapnya melihat orang ini kita katuju lawan kita, karena kita dapat nikmat. Jadi caranya bila orang ada katuju lawan kita, jangan dibiarkan kada katujuannya itu lawan kita. Kayak aku tadi nih sakit hati melihat alin ini bahunda bagus, ikan bisa-bisa aja lawan aku lagi sita. Manimbai rokok kana guru rokok. Ampih aku jadinya karena sedekah itu melembutkan hati. Karena mun ikam membiarkan aku ini dengki lawan ikam, maka ikam tambah rusak. Lebih baik ikam berkorban menyembuhkan hatiku nang dengki daripada ikam sarik jua membalas kedengkian kok. Itu mungkin merusak ka ikam kayaknya. Cual aja lagi hunda nih. Mengalihi benar, banyak benar muntong bocap macam-macam. Jadi caranya ikam bila ada orang nang dengki itu diampihakan dengkinya itu dengan bermacam cara. Mun tetangga nang dengki ini tetangga tuh dikirime. Nah, bari ya jangan waloh bagi tapi nyedengki tadi melihat ya kita dibuangnya benar ya ke belakang. Nyedengki masih. Tapi terus kita bari. Esok bari pulang hayam panggang, buang aja masih. Nah, kayak apa caranya tetangga nih supaya ampih dengki? Bagi duit kalau dibuangnya lagi. Tapi banyak baginya, 3 lembar kena habang. Mun dibuangnya bang biasa. Boleh. Artinya sembuhkanlah penyakit orang yang dengki lawan kita supaya kita tidak terkena penyakit ain. Karena penyakit ain itu menyebar wah ini dah seluruh pulau Palas Sungai Intan, kadang kaji jauh lagi nyembat. Menyebar. Ada kawan mendapat nikmat macam-macam untung orang. Inilah, itulah. Macam-macam. Jadi untung orang itu dibungkam dengan cara kita berbuat baik lawan sidin. Itu aja caranya supaya kita tidak berkelanjutan terkena penyakit ayan. Nah, ini ujub. Jadi kalau ujub itu masih ada, jauh kita ini daripada hadrat Allah Ta'ala, maka 7.000 banyaknya. Nah, untuk maling kawin nang 70.000 ini caranya membaca sholawat kepada Nabi. K70 ribunya, kawa kita melompat. Berapa sholawat yang kita baca supaya dapat melompat? Dibanyaki, jangan sedikit. Bila 1.000 tuh nah masih jual lagi. Ada sombong, ada ujub di hati parasa kita. Kita seorang nah merasa ada ujub, ada sombong, ada sum'ah, ada dengki, ada ria. Dibanyaki membacanya, jangan sedikit. Nang kaya la ilaha illallah nih 300 membaca masih hay lagi hati ini macam-macam hati ini. Maka syaitan ada kitabnya. Syaitan itu kenapa maka banyak di Pulau Palas? Secara khusus, secara umum kenapa syaitan itu maka banyak di Indonesia?
Dan syaitan itu tidak ada di luar negeri, yang negeri itu kebanyakan mayoritasnya kafir. Seperti Amerika, mayoritas kafir. Israel, dalam beberitaan kafir. Sikit benar nang Islam. Kemudian lagi Kamboja, dalam bekapiran. Jadi situ Jepang, banyak juga orang kafir. Cina, apalagi nang di daerah nang Cina komunis, tambah lagi itu bukan di agama langsung. Kenapa setan? Ujar setan, aku kada hendak lagi mengawani orang nang nyata kafir. Jadi orang kafir itu kada ada godaan setan, godaan iblis itu kada ada. Kenapa? Karena nyata kafir, nyata masuk neraka. Bila kafir nyata masuk neraka, iblis kada hendak mengawani lagi nya. Nah di Indonesia ini kenapa kebanyakan sampai ke Pulau Palas, sampai ke Kayu Jati sana isitan. Kayu Jati lo kok main kampeleh. Madrasah. Kenapa sampai ke madrasah sana iblis ini berkunjung? Uja iblis berjanji lawan Adam, aku ini minta lawan Allah Ta'ala supaya hidupku ini tangguh sampai hari kiamat. Tugasku menjerumuskan anak cucu Adam yang beriman. Nang kafir terjerumus sudah. Jadi nang beriman pulang. Asal inya kau satu mat barang masuk neraka. Arai aku sudah jadi iblis. Nah jadi jangan heran kalau ada di Indonesia ini pemimpin-pemimpin janjinya macam-macam, waktu hendak jadi banyak janji-janjinya, sudah selesai janji jadinya ingkar lawan janji karena inya tuh digoda iblis. Ini nang banyak orang kada ingat bahwa musuh nang kada kalihatan ini nang menggoda. Macam-macam aja lo kok bupati. Waktu inya hendak jadi ramai bolah jalan. Wah ini di mana-mana lubang. Itu menunjukkan bahwa syaitan kada baguguringan. Manggoda itaros sidin tak baik. Cuma iblis nih tadi. Sampai kamu sikit sandal hilang. Kotak amal pakai unjon. Hilang juga isinya di dalam. Mesin mic hilang. Dan lain-lain. Jadi iblis itu, aku jadi iblis tahuai orang beriman itu kada mau inya disuruh kafir. Nya kan bayang kada, puasa kada, zakat kada. On harta pemalar orangnya nih. Tahuai iblis napa ngarannya? Tahuai iblis, ini orang beriman, suruh inya kafir hendaknya. Jelas mati nya kada banyak hendak kafir. Marah aja aku masuk neraka, yang penting aku jangan kafir. Kada hendak. Jadi aku jadi iblis manggoda umat Adam, umat keturunan Adam ini nang beriman asal inya masuk jadi am kada neraka. Karena ujungnya itu masuk surga. Nah, jadi wajar di Indonesia ini banyak orang nang Islam kada menggawi hukum Islam karena digoda taros oleh iblis. Iblis ini hendak bakawannya dalam surga, dalam neraka. Makanya digodainya taros. Jadi wajar kalau ada di daerah kita ini kehilangan, apalagi di Indonesia nih orangnya sugih, tapi negaranya masih berkembang. Kemudian lagi orangnya pintar-pintar, tapi kenapa kalau kada mau maju? Entah itu iblis semuaan pun gawean. Kita kada ingat bahwa iblis ini nang menggoda, iblis. Jadi bila ada aparatur pemerintah, ulama, orang biasa tahilap, berarti inya kada tahan digoda oleh iblis dah. Jadi nang pas kita mendoakan mudahan inya tuh tahan menahani dari gangguan iblis laknatullah. Karena iblis ini selama kita masih hidup nya kada memendakan. Rayo. Cerita sedikit. Mungkin cerita ini sekitar 10 menit lah. Tapi kita singkat jadi 5 menit aja. Kalau bisa disingkat lagi. Nah kita hendak lekas alim. Ada seorang pendeta zaman Nasrani, apa namanya itu Al-Kitabi, apa ngarannya? Ada Kitabi orang Kristen tapi masih Kitabi lagi, masih Injil, tapi nang bahari. Jadi orang ini kada hendak lagi berhubungan dengan masyarakat. Inya ada tembok, ada bangunan. Di bangunan tadilah inya beribadah, beribadah siang dan malam beribadat, kada bapa perayaan, beriman jadi bapa sembahyang aja, sembahyang zikir Injil. Berapa lamanya? 70 tahun.
70 tahun beribadat aja gawian. Jadi dunia jauh sudah di hatinya. Cuman zaman dahulu itu ya ujub tadi ada masih. Ujub. Jadi inya bisa menahani tidak bergaul dengan masyarakatnya. Bangga itu ujub toh. Bangga ujub. Jadi kita jangan tertipu juga lawan iblis. Jangan tertipu lawan iblis. Pada ketika kita rajin ke pengajian, kawa aku nih jaga pengajian. Kadida alhamdulillahnya. Kawa aja aku nih sembahyang 5 waktu 24 jam 5 kali kadida perayanya. Kadingat lagi bahwasanya itu adalah nikmat Allah Ta'ala. Itu ngarannya ujub. Ini suatu saat bisa hilang pulang ibadah seperti ini. Nah jadi udah 70 tahun kawa berzikir. Satu hari ada 3-4 orang bersaudara-saudari. Jadi 3 ini jenderal perang. Kemudian yang satunya ini bungsu, tapi perempuan, si gadis. Dititipkannya lah kepada syekh ini tadi. Tapi di zaman bahari, lain zaman Rasulullah. Tuan Syekh, kami hanya percaya dengan Tuan Syekh. Dan orang di masyarakat sini taunya dengan Tuan Syekh ini adalah orang suci. Jadi kami hendak menitipkan adik kami perempuan ini untuk dijagakan karena kami akan melaksanakan perang. Tugas saya sebagai panglima perang, kami bertiga beradik, itu panglima perang. Jadi kami menitipkan ading tenang lain kami kada tidak percayanya. Yang kami tahu di kampung kita ini hanya Tuan Syekh lah yang orang suci, orang bersih. Kada aja Syekh kok kada hendak, kok kada sanggup menerima amanah nih. Kok kada sanggup. Aku ini banyak benar ujian, tantangan. Selama aku 70 tahun beribadah ini banyak aku sudah melawan hawa nafsu ini banyak. Jadi aku kada hendak urusan dengan orang lain. Karena aku mau dititipi ikam ngalih juga, ngalih kada aku kada kawa. Tolong nang lain aja. Nang lain aja nang bertiga tadi kada ada Syekh. Kada ada lagi kami kada percaya lagi. Tolonglah Syekh, tolonglah. Kami ini hanya berharap lawan pian aja. Jadi Tuan Syekh tangot tulungi kada. Akhirnya melihat bersujud-sujud nang bertiga nih. Akhirnya mau. Cuma aja Syekh aku minta syarat soteng. Ading muni di bawah aja mandak kada kawa di atas. Di bawah di ku andak ke dalam kamar sini, kemudian ku tutup bila aku hendak ngasih makan cuma ku andak di muhalawang, inya beraktivitas jaga diri seorang yang jelas aku tahu bahwa inya ini masih hidup, itu aja. Terima kasih hujan yang bertiga tadi itu jadi diam karena ini tempatnya aman, kada orang mengganggu di situ, kada saya ikong, kada hakun orang mengganggu karena situ tempat sidin. Dan kayak kita juga kan bisa ketulahan gitu nah, lawan wali-wali ini, wali lawan zaman kita nih. Singkat cerita pergilah yang bertiga ini sebulan, 2 bulan. Tuan Syekh di atas. Jadi Tuan Syekh ini bila pagi itulah ke pasar, beli makanan minuman, andaknya assalamualaikum. Ditahu kada tuh di dalam menjawab atau kada tahu. Andak sidin ini makanan naik sing ke atas beribadah. Esok itu pulang. Lalu iblis. Nah ini iblis deh. Kan kisah iblis. Sebelumnya iblis tuh kada kecewa sebenarnya. Iblis itu tidak pernah putus asa soal menggoda orang. Katakan iblis tidak pernah putus asa menggoda orang. Sekali lagi, iblis tidak pernah putus asa menggoda siapapun. Kalau apa-apanya digoda kada mau, empeh kada, terus sajanya. Nya bila kada kawa jalan lawang hadapan, cita apa jalan belakang. Bila kada kawa jalan belakang, jalan jendela, kayak maling juga. Bila kada kawa jalan hadapan, jalan belakang. Bila kada kawa jalan belakang, jalan jendela. Bila kada kawa jalan jendela, dibungkasnya taweng. Hadapan nih. Rokok dibungkasnya oleh maling. Maling itu ada 2 pang, ada maling baik, ada maling kada. Maling baik tuh kita pakai juga seorang ambilnya. Jerabah sekompol bila ada barang yang hilang di rumah kita, lalu kita bacakan macam-macam kata tablik juga, berarti barang itu ada baik kita bisa. Dan kita berterima kasih lawan maling menghilangkan barang yang ada baik dalam rumah. Itu caranya lah. Sangkaannya baiknya lawan Allah Ta'ala nah itu. Kehilangan gigi kapariannya kan. Bagus juga toh. Tuhok juga mau baca-baca dak ada mau dapat juga giginya. Mungkin satu saat bisa tetagok gigi tadi toh. Ujar iblis, ikam ni kan panutan. Nang dititipakan to perempuan. Masih belia lagi umur 17. Ikam kada tahu inya kaya apa di dalam sana to.
Ikam je bila mengucap salam, ikam kada mendengar inya tu bersuara, kakadakah membela salam, kakadakah coba pang je iblis didengarkan salamnya tuh. Artinya tandanya inya hidup masih. Kada mendengar lalu kay ikam ni, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dijawab orang kakadakah, ini makanan kay itu ha. Kada tahu ikam, han pintarnya iblis. Sidin Syekh tadi itu menjaga juga jangan sampai melihat lanjutnya kada melihat bibinian itu. Dia tahu bungas kah, kurus kah, putih kah, hirang kah. Kada tahu kada dari mulai menyerahkan sampai nang berbulan-bulan kada tahu. Bismillah. Uja iblis. Di mana iblis ini membisiki? Di hati. Hati kita tuh nang bepandir. Jadi hati itu bila bepandir ini positif kan negatif ah? Bila nya negatif berarti anggat iblis. Bila nya positif berarti anggat Allah Ta'ala. Gila aja bujur jual lah. Isok kaya. Lah ke pasar. Andak. Assalamualaikum. Didengarkan din. Waalaikumsalam. Di dalam. Nah berarti hidup. Yalah sudah naik ke atas. Tahu sudah bagaimana hidup nih. Seharusnya kalau ini bisikan malaikat, bukan bisikan iblis, sudahlah lagi. Berarti hidup orang itu di dalam. Kada mencari macam-macam lagi. Terus, ikam ini panutan, tuan guru, dan ikam ini dipercayakan oleh abang yang bertiga. Ikam sudah mendengar suaranya iblis, mendengar sudah suaranya. Tapi ikam kada melihat orangnya kurus, kalam maka sihat, kagaring kah? Harus dilihat iblis. Di mana iblis madakan di hati, bapak ucap seorang di hati. Kita kan bisa kok pandai di hati saja. Bisa benar kita pandai di hati. Nah, kada bisa. Ujar hati bangsat yang ini jahan. Itu iblis toh. Contohlah kita hundana tak gugur anunya bannya sebelah bangsatnya aja. Bupati ini aja asalnya aja bagus jalan ini kayak ini han itu iblis toh nyamat bangsat di hati itu iblis bupati di bangsatinya dengar kadeden udah isok kai ujar hati ulang esok ke pasar beli makan assalamualaikum waalaikumsalam wah mendengar tuh suaranya batahan, saya tadi di lawang batahan sampai pintu terbuka. Lalu terlihat sihat aja. Orangnya ini sihat aja, orangnya bibinian ini sihat aja. Sihat. Kan tahu sudah sehat. Naik kayak lagi ke atas. Esok hari malamnya pulang iblis berucap pulang. Uja iblis salam ikam sudah dijawabnya dan ikam tahu orangnya sudah hidup. Kemudian ikam sudah melihat juga orangnya, melihat juga sudah orangnya melihat sudah sehat saja, biasa aja orangnya kurus kada, lama kada artinya sehat tadi bang. Tapi ikam sebagai syekh sebagai guru kada pantas sekedar melihat aja. Seorang panutan itu harus berhadapan. Nah iblis berhadapan. Ini kan ceritanya berduaan aja kada bertiga. Wah, bujur juga lah. Aku ini panutan abah. Uji iblis ikam sebagai abah apa, Bang? Ya itu kan ibaratnya cucu nang datang itu. Seharusnya ikam berhadapan sebagai panutan. Ya hai sok hai. Esok. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ini makanan lah. Boleh lah abah duduk di dalam. Boleh nya. Arai binian tok nya merasa merasa diperhatikan. Duduk. Majar ai. Nah belajar kayak kita nih, Bang. Juga belajaran berkitab. Ameng apa ngaran formalitas saja lagi kitab tuh sambil mengiteh-iteh akhirnya timbul karena bibini ini rupanya orangnya bungas benar makanya dia dititipkan tadi yang dititipkan kalian kan kalau kita bisa menimbang anak seorang kading seorang kalaham nang manang bahinolon kada tanya orang tadi apik benar ading jangan sampai dititipakan lawan nang Arab nang kada karuan ini Arab nang bagus nama anuakan udah belajaran sudah selesai naik ke atas uji iblis pulang tanggung sebenarnya ikam to kawa sebenarnya hendak mendekati bibinin itu kan kata itu juga nang melihat lagian ikam ini kan di dirubat juga siapa yang tahu ikam kan merasakan indahnya dunia dan itu banyak pahalanya wan iblis
Akhirnya singkat kisahnya, nah kita perpendek kisahnya. Akhirnya bibi ini tadi dirayu-rayu apa segalanya. Ya bibi ini tadi udah selesai bazina. Dan ini dilakukan setiap hari oleh Datuk Maringgih nenek lawan Siti Nurbaya. Singkat ceritanya batianan. Udah batianan singkat ceritanya melahirkan. Awas berarti perang tahunan. Nang abang teh makanya hendak manitip lawan orang suci. Mau 1 bulan aja mungkin kawah jadi titip lawan Ali. Namun tahunan gini kada kau manitip lawan bujang ini bahaya. Sedih bawanya ke bawah pohon jambu. Udah lahir anak. Nah ujas setan. Syekh, ini hati bapandir bukan setan deban ampai, kada betampai kada di hati bocap. Ikam nih karena mau datang abangnya bertiga melihat anak nih tuh pasti kau dapat fitnah. Bako bunuh ini anak tuh. Dibunuh kan kada ada bukti. Cur jual aja. Singkat kisah, dikacaknya digulung ke anak deh. Mati kuburannya, nangis umanya. Uja umanya kenapa? Maka dibunuh kenapa? Macam-macam menangis dan sebagainya. Kan seorang ibu bang. Kayak apa lawan anak? Tenanglah pikiran saya tadi kada lagi. Jadi mulai hidin itu mengucap salam lalu mendengar jawaban waalaikumsalam jadi dalam. Nah itu kada nyaman lagi berzikir, kada khusyuk lagi. Nang sebelumnya khusyuk sudah mulai namanya mendengar menjawab salam itu kada khusyuk lagi. Terus sampai melihat kada khusyuk lagi. Sampai masuk ke dalam kada khusyuk lagi. Formalitas sunyaan artinya ini kisahnya dari kitab ini kisah. Padahal ianya hendak memaraki juga hendak melihat. Sampai perzinahan sekali 2 kali kada mau tanang lagi tambah parah. Sampai akhirnya betianan tambah sakit hati kada nyaman lagi beribadat. Sampai akhirnya membunuh. Uja iblis bunuh aja supaya ikam tenang. Kada tenang juga kan janji iblis tenang. Tapi ujungnya tenanglah kada. Uja iblis nyaman beisi duit pada kada. Sekali beisi duit tenanglah. Adalah orang yang pas beisi duit tenang. Ada tunjukkan orangnya sini. Kada ada. Nyaman je bila bisikan diraan, nyaman lah. Mana ada nang nyaman. Nyaman je bila bisi rumah surang kada nyewa lagi, manang nyaman juga. Nyaman itu adanya pada syukur. Kayak apa keadaan? Namun syukur nyaman terus. Lah lalu ujarnya iblis tanggung. Bunuh mamanya juga. Bebas ikam dari segalanya. Karena namun abangnya datang kedahakan aja gering. Lawasan bang meninggalkan gering mati sampai tak aku nguburakan. Bujur juga aja seh tadi. Akhirnya dikacaknya digulok nang bibinian tadi mati, kuburkannya batatai. Lawan nang anak. Tenanglah, kada tenang. Kada tenang. Esok hari pas datang nang abang bertiga. Wah rindu benar, abangin sayang benar pun ading kita aja ading sayang lo kok. Ading saya ikungannya bebinian na pulang. Kayak apalah sayang lagi abah kada ada lagi, mama kada ada lagi. Ading lagi saya ikung maka saya ikungannya bebinian. Rindu benar bertiga nek manang nya jenderal harat juga. Syekh kami datang tuan Sehena. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kayak apa? Ading kami mana? Aduh jas Syekh kada kawai. Ikam lawas benar meninggalkan. Aku nak menelpon kada telepon maka tirutan. Gering. Jadi ku rawat sama nyaknya garing rawat terus ku obati apa segalanya. Tapi Allah Ta'ala berkehendak lain. Dah meninggal dunia. Nangis saya abang tadi percaya orang susi bang. Mana kuburannya Syekh tuh kuburannya nang diadekin nang palsu dibongkar syuting juga. Rangkanya masih ada. Sudah itu ya terima kasih sila ikam sudah menjagakan. Kemudian merawatkan garing, menguburakan, bilang kami sebagai abangnya terima kasih walaupun kami kada bertemu nanti walaupun rindunya kayak apa, tetap kami berterima kasih lawan sampian. Cium tangan lawan Syekh tadi. Ya dah bulik berarti kita tadi. Udah bulik iblis masuk. Nah, lewat mimpi. Di dalam mimpi itu uja iblis, kalian tahukah orang bertiga? Ading kalian tuh mati. Diceritakan iblis dari asal mula salam sampai terjadinya pembunuhan berdua. Semuanyaan digembarkan iblis di dalam mimpi. Sekalinya terbangun takajut kati diganya umbai terbangun. Bagi kisahan kan apa maka umbai terbangun Kamu kenapa pak kebangun? Aku tak mimpi. Kau apa kenapa? Tak mimpi juga. Kamu kenapa juga bangun? Tak mimpi juga. Kenapa mimpi kamu? Kayak itu kayak ini. Cuma kayak pak sama. Cuma kayak pak sama. Sama mimpi ketiganya. Kalau kayak ini caranya kita cari ke sana.
Kayak iblis tadi memadahkan sampai ke kuburannya. Langsung kata dia lagi malam itu aja mencari. Bukan mencari syekh, tapi mencari kuburan. Dibongkar kuburan, dasar ternyata ada di situ anak bayi, kemudian ada adingnya juga bibinian. Berarti kuburan yang tadi dulu itu palsu. Langsung dicarinya syekh tadi, tangkapnya langsung, bawanya ke pasar. Bawa ke pasar, udah itu diumumkannya di tengah-tengah pasar itu bahwa ini bajingan kelas teri, lain kelas berat. Teri itu tahaloi pada ikan seluang. Nah, sudah itu sebelum ini kami pancong, saksikan oleh kalian. Nang tiap hari kalian lihat nih bahwa orang nih bahasa kita itu bajubah, basurban, ibadat taros gawian, muntong nang la ilaha illallah aja, apa berzikir aja gawian. Pokoknya orang suci tadi bang. Nih saksikan orangnya. Nah inilah orangnya yang membunuh adingko. Gini begitu ceritanya. Nah sudah itu uji iblis, datang iblis. Hai syekh, uji iblis. Ikam tahu lah keadaan kamu ini. Tahu jangan takutan benarnya. Hendaklah ikam pedangnya panglima itu tidak melukai kulit ikam. Hendakkah? Hendak benar aja syekh. Ini aku cari-cari. Nah apa syaratnya? Syaratnya sebuting aja. Ikam akui aku nih Tuhan dan sujud ketika ini juga. Bila ikam akun sujud, aku menolongi ikam. Parang orang tuh kata tades. Ayo aja seh, sujud aja seh. Pas sujud buka iblis. Kada pecang menolong iblis. Pada ketika dahinya ini menyentuh tanah, pang langsung parang nih kanak sini. Pagat gulo kafir matinya. Nah apa masalahnya? Oh, ujub juga. Nah, itu kisah ujub tuh. Ujub itu kada ingat lagi lawan nikmat Allah Ta'ala. Jadi kita beribadat ingat lawan nikmat Allah Ta'ala. Bahkan kadang-kadang si pendosa masuk ke dalam surga, si tukang ibadah masuk ke dalam neraka. Karena si tukang ibadah ini ujub. Sedangkan si dosa tadinya merasa benar dirinya itu kada suci, kada bersih. Aku nih pembungolnya, pembanyaknya berdosa di kampung nih. Pokoknya aku nih kada di harapan masuk ke dalam surga rahmat Allah Ta'ala aja lagi. Kebanyakannya orang melihat aku nih seko neraka aja. Sebab aku nih kayak ini pang pendosa nah. Ada nang sapi ibadat tadi kayaknya di kampung Pulau Palasnya aku aja. Nang ajan aku aja. Nang nang bebersih-bersih aku aja di masjid umpamanya. Yang jadi kaum aku juga. Nang bagi kiawan aku juga. Nang petugas itu ini aku juga. Banyak akunya kadingat lawan nikmat Allah Ta'ala. Itu ujub. Itu membahayakan dan itu bisa menyebabkan mati kafir. Nah inilah yang diliwati. Yang diliwati oleh seluruh manusia. Maka kita nilai semakin tuha semakin iblis kuat menggoda. Semakin tuha semakin kuat iblis menggoda. Hendak kata digoda iblis, hendak selawat dibanyaki. Habis saya dah aku kata lagi kawan garis bawahi. Selawat dibanyaki, ibadah tetap aja 5 waktu, zikir pun tadi paling kurang 300 kali dalam sehari semalam. Kemudian bila ada pengajian tulak supaya dosa itu habis. Gimana kah pengajian? Kita dengarkan, duduk, hilang. Kan bila kita masuk ke pengajian buliknya bersih. Jadi kita bawa dosa aja ke majlis nih. Kena bulik bersih pulang. Kayak itu kalau nabi. Bila duduk di majlis taklim tendang saya berapakah dosanya sagunung ke apakah? Tatap bersih bilanya bulik. Nah, kayaknya pulang dosa di luar masuk pulang. Ada aja nang pasahannya. Jadi ujar Rasulullah, amun orang to kada berdosa diampunkan bagi ahlinya. Ujar Rasulullah, orang nih kada berdosa, ini kada berdosa lalu, kada berdosa. Amunnya kada berdosa membaca la ilaha illallah, keluarganya nang dibersihi Allah Ta'ala. Artinya keluarganya itu bininya, anaknya. Kalau bininya nih berdosa, kan kita nih kada lapas. Kan bila bini itu baulah dosa, anak baulah dosa, abah kanak juga. Kan? Untung ikam. Nampak ada untung kada jadi abah. Jadi paman nah. Paman kada juga kada wajib menanggung dosa, kada mau menanggung dosa kamanakan. Tapi kalau abah menanggung. Nah, sekarang bini berdosa juga.
dosa bini yang diampunkan oleh Allah, dan bagi jirannya. Jadi orang ini kada berdosa, inya membaca la ilaha illallah, yang diampuni Allah Ta'ala istrinya, tetangganya. Untungnya tetanggalah kalau kita tuh membaca la ilaha illallah kita kada berdosa, bini untung lah, tetangga untung. Napa kada untung? Nah, dosa diampuni Allah Ta'ala berkat hidin tadi membaca la ilaha illallah. Meriwayatkan akan hadis ini oleh Imam Bukhari. Nah, berarti hadis sahih. Berarti hadis sahih. Hadis itu bujur-bujur dari Rasulullah SAW. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim. Ya Allah, berikan kami manfaat dengan berkat mereka-mereka itu. Nah, wahdinal husna bihurmatihim, dan tunjukilah kami ini kejalan kebaikan dengan menghormati mereka. Menghormati mereka siapa? Keluarga Nabi. Jadi keluarga Nabi itu kita hormati karena hum amanon fil ardi. Karena para habaib itu membagikan keamanan kepada penduduk bumi. Wa amitsna fi tariqatihim, dan matikan kami ya Allah dalam jalan mereka. Wa mu'afatin minal fitani, dan dimaafkan daripada segala fitnah. Berkat kita dengan Rasulullah dan Ahlul Bait. Jadi Imam Bukhari meriwayatkan serta barang yang telah terdahulu sebutannya, dan bersalah-salahan ulama pada yang dikehendaki dengan mat la yang tersebut itu. Maka kata setengah daripada masyayikh bahwanya dipanjangkan alif la itu dengan kadar 7 alif. Mailah panjang benar, berarti 7 alif itu berarti kali 2 14 harkat, dan yaitu 14 rakaat 7 alif bang tadi, karena tiap-tiap 1 alif 2 harkat, dan dipanjangkan alif lafaz al-jalalah Allah itu dengan kadar 3 alif. La ilaha illallah 3 alif berarti 6 harkat, dan yaitu 6 harkat si Allahnya, dan dikehendaki dengan bercampurnya dengan daging dan darah. Udah, berarti ini garis baru kalau bahasa Indonesianya. Nah, jadi la tadi 14 harkat, Allah Bapak, Allah itu 7 6 harkat. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, itu tuh harusnya membaca nang digugurakan Allah Ta'ala dosa nang sebanyak 4.000 tadi itu bacanya. Namun nang kayak ini bang, la ilaha illallah lain itu ganjang makan tak. Namunnya nang takarut dahi membacanya tuh iya toh, tuh nang iya toh, tapi disesuaikan juga lawan orangnya. Ya ada jenang ujar orang keluar tapi na musteh aja. Nah, padahal kelakuan parah beda seorang. Ya kadang kelakuan itu apa ngarannya menjiwa sesuai ya, menyesuaikan dengan keadaan. Nah, kelakuan. Ya kisah abah guru lah, abah guru tuh ngalihai
Orang bahari itu nya wali Saman guru Padang nih. Saman itu kan abah si Muhammad dan Fatimah, sekaligus dang sanak Hajjah Masliyah kah? Hajjah Masliyah leh, Masliyah lah. Hajjah Masliyah itu mamanya abah guru sekumpol, bisi dang sanak, bibinian juga dengan pengarannya. Kalau ada salah, nang termasuk Saman tadi guru Saman itu dang sanak nang mamanya guru sekumpol. Jadi Saman itu paman oleh abah guru sekumpol. Nah bahari Hajjah Masliyah ini bisi dang sanak, kalau tidak keliru lang kada 9, 10, kada 10, 11, itulah kurang lebihnya 11-11an juga. Banyak dah dang sanak. Jadi udah datang aja orang udah orang anak malamar nang dang akak ading oleh mamanya abah guru sekumpol ading. Jadi ujar orang assalamualaikum, waalaikumsalam, kami beilang kasini ini kesimpulan hendak bailang dengan basyaraturahim sekaligus hendak melamar anak pian. Ayo aja orang nang jar abahnya guru Saman tadi. Ayo aja bapak, silakan aja. Jadi berapa batas waktu? 15 hari ya. 15 hari. Nang datang nih orangnya alim. Kemudian nang datang nih orangnya bahasa orang Banjar tuh bilang bekaramat sudah. Tapi masih minta tunda 15 hari. Sagan apa 15 hari ini? Sudah, ayo 15 hari. Jadi oleh keluarga Haji Saman Mulia atau guru Saman, selama 15 hari itu dikontrol. Gawian lelaki itu kayak apa? Kenapa nang digawi lelaki itu? Rupanya nang digawi lelaki ini, bila setengah jam lagi masuk waktu sembahyang, setengah jam lagi waktu wudu sudah masuk ke masjid, itu pulang kayak maghrib, isya, subuh, zuhur, asar, tuh nang dikontrol orang bahari siko, bukan desi, bukan baju. Nah, jadilah kayak ini nah. Kalau kita lamaran, nah ya artinya kan lamaran. Kalau karena harta bisa habis. Kalau karena baju basuh bisa dicopot, bisa menujar rumah irama, lain rumah irama ini lain. Jauh rumah irama apa? Baju layo, dasi besi, han lagunya tuh kayak itu. Cinta karena baju berarti layo, bila cinta karena dasi berarti basi. Nah iya toh. Udah rupanya 15 hari ini tadi bagus sembahyang. Pokoknya setengah jam sebelum masuk waktu sudah siap akan sembahyang. Nah ini nih berarti kita terima aja. Udah sampai 15 hari kayak apa? Terima insyaallah. Jadi janang lain dang sanak nang lain hadang dulu. Terima juga aja, tapi hadang dulu. Nah kabar. Mamanya abah guru sekumpul ini kakaknya kada kawin belum. Jadi orang bahari itu karas bila kakak kada kawin ading jangan dikakawin kan dulu. Orang bahari palangkahan ngarannya. Jadi kada kawa. Biar bagus kelakuan kada kawa juga nih. Kakaknya kasihan. Cuma kita berdoa aja mudahan kakaknya laku juga. Nah itulah kakaknya laku juga nih. Sekalinya ya datang Syekh Abdul Manap. Syekh Abdul Manap ini abahnya oleh Syekh Abdul Ghani. Syekh Abdul Ghani ini abahnya oleh abah guru sekumpul. Abah sekumpul Zaini bin Abdul Ghani bin Abdul Manap. Nah berdatang juga. Berdatang lawan Hajjah Masliyah tadi aja pas saya nih. Ya Pak, terima kah kadakah? Hadang tuh jadi 15 hari. 15 hari juga sama. Nah, jadi selama 15 hari ini selama 15 hari itu dikontrol oleh keluarga bibiniannya nih saja masih oleh Saman nih. Dikontrol gawian Abdul Ghani itu apa? Rupanya Abdul Ghani batukang juga orangnya, batukang. Jadi bila batukang si Den tanggal 12 toh mendak sudah mandi masih get bewirit karena pas azan. Karena boleh begawi pulang, karena hendak asar setengah jam lagi, masih sedikit pulang. Mantap kan?
Nah, jadi bila orang bahari itu nang diperiksa ibadahnya. Orang bahari itu nang diperiksa ibadahnya. Kenapa? Bila inya ibadah sembahyangnya bagus, tepat waktu pulang, tanpa ada sebab nah, maka orang ini tidak putus dengan Rasulullah SAW. Bila orang ini tidak putus dengan Rasulullah, berarti inilah yang bagus diambil sebagai bibit. Kalau cinta dengan harta habis. Cinta dengan kabungasan, bungas bisa habis juga. Bila sudah 40 ke atas tuh mulai data anak bebini pulang. Ikam nama makala tawahin. Ini aja kamu tahu kan jangan umpatan tawa apalagi Ali. Ninang sudah kawin nih naik. 40 umur anak bebini pulang melihat bini kada bungas lagi. Artinya berubah, kada bungas lagi. Kalau nya PNS kan bisa dipecat. Atau bisa pensiun dini. Atau pensiun karena sudah 50 lebih, 58 lah ini. Tapi kalau orang ini berhubungan dengan Allah Ta'ala, tidak akan putus dia dengan Rasulullah SAW. Bila kada putus dengan Rasulullah, apa aja urusan? Gampang. Itu yang dipilih. Nah, jadi maksudnya hubungannya dengan pelajaran kita hari ini tadi, apa malam nih? Nah, apa artinya hubungan kita tuh dengan Rasulullah jangan sampai pagat. Hubungan dengan Allah jangan sampai pagat. Orang dahulu keras mencari orang yang bagus, yang hubungannya itu erat atau dekat dengan Allah Ta'ala. Bila orang ini hubungan dengan Allah Ta'ala bagus, mantap, hebat, nah itulah yang pacang menyelamatkan orang bahari. Ini tahu lagi. Nah, lihat ini. Kada sama lagi penglawan bahari. Kalau bahari itu ya sudahlah, bila basah siko ya sudah tak. Nah, dikehendaki dengan bercampurnya daging dengan daging dan darah itu yaitu kinayah daripada tetapnya sekira-kira apabila ditinggalkan dia niscaya berlaku ia atas lidahnya dan hatinya. Iyalah ya, berlaku atas ia atas lidahnya dan hatinya dengan sendirinya, dengan tiada ikhtiarnya. Kada berusaha lagi la ilaha illallah, langsung nyambung bahasa kitanya tuh, sinyal tuh langsung bahasa Haris deh, sinyalnya tuh langsung hanya jaringan nih kali jual lah. Jaringan nih bilainya jaringan tadi Pak, bilainya kuat jaringannya ada lelet. Paham deh, paham. Jadi hati itu langsung nyambung. Kada salang kajem himat-himat dah. Langsung nyambung la ilaha illallah. La wajibal wujud, ujati yang wajib. La wajibal wujud, tiada yang wajib wujudnya illallahul wajibul wujud. Hanya Allah yang wajibul wujud. Ujar hati. La ilaha illallah, la khaliqa, tiada yang menciptakan sekalian makhluk. Illallahul khaliqu kulli syai', hanya Allah ialah yang menciptakan sekalian makhluk. Itu. Inya bila kita nih bagus kelakuan lawan Allah Ta'ala lawan Rasulullah bagus, anak tuh menggiring ainya. Anak tuh menggiring. Orang bahari itu kenapa maka banyak jadi wali, abahnya lamanya luar biasa. Di samping ibadahnya dijaga, makanannya juga dijaga, makanannya minuman dijaga, makanan minuman jaga, pakaian jaga, makanan minuman pakaian jaga, makanan minuman jaga, makanan minuman pakaian jaga. Jangan sampai kayak makan nang kada bang bagus, nang kada bagus, nang haram. Nah, yang jadi wali orang. Mun orang model-model kada kayak itu, kelakuan kawitan. Mun ustad ini nyaman aja menjadikan anak bilinya sekolah bisa jadi ustad. Ustad tuh gampang aja dengan lihat ada guru deh lagi.
Tapi menjadi wali, nah ini ritualnya dari abah mama, menjaga makanan, menjaga minuman, menjaga pakaian, menjaga pergaulan, menjaga muntong, menjaga telinga, menjaga mata, menjaga parut, menjaga batis, menjaga kemaluan, menjaga macam-macam, dijaga samaan. Itu wali lah, tadinya nyamanan jadi wali. Ini doakan orang anak hendak jadi wali juga, tapi seorang nggak bisa berakalan. Jangan ada kisah atau Allahu Akbar ya. Jangan anak salah bahaya kayak itu. Jadi jangan abah, jangan angkat abah. Mana anak neh? Mana anak neh? Bungonya kau anak aja. Abah belum lagi sambil maleh neh. Nah kiri tak kasih neh. Kanan lo kok di sini. Nah anak nih sudah belajar. Abahnya nih tapi penyembahyang sesekali sembahyang salah mandak tangan Allahu Akbar aja abahnya. Melihat anaknya pintar bang belajar salah abahnya gitu aja uja abahnya igo tinggi bang abahnya nek bungonya kau anak aja abah nih belum. Nah malih sambil maka sudah Allahu Akbar 2 kali kana namanya buat anak bungol bepandir pulang sembahyang bepandir kan betal kok bungol naka itu kan betal. Nggak ya kakak-anak tikos tangkap aja. Untung aku kada bepandir. Ujian nang seikong. Untung aku kada bepandir. Sama ya lo kepada betal juga. Untung aku kada bepandir. Nya kan kayak itu. Ujar nang guru manu 3 muridnya dihiga. Nih bahari itu kan kada banyak kada bisi murid 2 3 tapi jadi. Ada pang sampai 2 30 kada bilang ngalih bener 2 3 minggu ampian. 2 3 aja lah orang bahari itu tapi jadi mantap. Jadi jar gurunya kamu bertiga katakan belakang lah nih kita sembiangan nih katakan jangan nanti pandir di gurunya bahari itunya pandir kasar aja cuma murid tahu gurunya sayang nah kan bila kasar guru tuh sayang tuh berarti muridnya tapi bila pindah nang santai aja toh dikatakan si konjopang bisa memang tabiat kayak itu hayang Allahu Akbar aja guru. Jadi murid di belakang Allahu Akbar. Sekali lalu tikos. Ujar nang sebelah kanan, tikos lalu yat aja. Ujar nang sebelah kiri, tangkap aja aja. Ujar nang di tengah-tengah, untung aku ada bepandir tidak betal dalam sembahyang. Sama kada? Kan sama ya pada betal. Itu kan kisahnya bahari. Nya hanyar belajar nih. Nang bertiga nih hanyar belajar. Jadi gurunya kesakalan teman-teman. Kami yang bertiga jangan bawa pandir pembayangan kayak itu kisahnya. Kanakan, nanya kakanak kah apa Jadi bila abah, mama menjaga perkara-perkara yang bagus, perkara-perkara yang kita ingatkan kenapa anak kita makain nih, nah ingatkan dosa kita bahari. Itu perlu digaris bawah itu rolai. Bila ada anak tuh nang ada kakaruan, kelakuan dan pindah beda, tampil beda, nah apa aja anak makain nih, nah ingatkan kelakuan seorang bahari ya apa? Aku baharin apa gawian anaknya maka bisa berdusta nih. Rupanya seorang berjualan bisa berdusta juga. Nah jadi ngatakan jadi mun orang minta banyu tuh kayak apa gurunya anak ini membebal benar karas di perhatian jaluk seorang hana karas perhatian. Nya bila pekaras perhatian kawitan anak kurang lebih aja nior kada jauh gugur daripada apa ngarannya tuh punggungnya kah? Nah kada jauh kada. Nyatakan kelakuan seorang kayak apa anak nih maka ini kelakuan jangan langsung memponis bungolnya ikam nenak aja abah ada suara itu bahari lo seorang sawat makan haram kah macam-macam mai kita nih kan kita tahu bang nyatakan dosa-dosa kita bila kita ingat ya minta ampun lawan Allah Ta'ala atau kita kada ingat juga kita minta ampun ya Allah Ta'ala ya Allah aku minta ampun daripada dosa na aku tahu dan aku dosa kada na aku tahu kada tahu ada aja dalam dalail sudah kan dalam dalail khairat dalam baca dalil khairat tuh ingat tabacam nang to masalah ujub-ujub nih hari sanayan ada dalam dalail temunya bila baca dalail tuh yang sudah tak insyaallah aja walau kada paham kayaknya paham aja inya banyak tuh terus aja nya berjalan satu saat sampai aja kita intang nang kita baca terus nih nang kayak dosa kita lawan Allah Ta'ala dosa lawan Allah Ta'ala kita minta ampun nih dosa kita lawan makhluk minta tanggungan lawan Allah Ta'ala ada dalam dalail Allahumma inna apa bacanya
Allahumma inna lana zunuban. Apa? Allahumma inna lana zunuban. Baini lo kan disebutkan lah. Baini wa bainak. Nah, itulah. Wa bainak. Jadi faufirhu mundusakunena lawan pian ampuni akan Tuhanai wa zunuban fi baini wa baina khalqika fatahammalahu anni amun dosakunena lawan makhluk pian kada kahitungan ampuni akan ipian zaman nanggung akan kan kita nih banyak baisi dosa lawan makhluk lo kok banyak banar kita ndere kata hari hasil itu banyak kita dosa lawan orang hanya turun dari tanah dan menyakiti hati orang menyetel keluar kalau menyakiti hati orang aja baju bagus dia setengah sebenarnya mana sih beneran kawan jangan sakit hati orang iyalah dosa atau tidak atau periannya kita nih begaul lawan orang lain nih tiba-tiba ada santai aja kita lawan kekawanan ng harian nih sekali datang nang pindah terhormat sedikit orangnya lalu menegur menahan aja sana oh iya leh bagus melayani orang tersindir nyata singgung nang sini hantu dosa aja kalau kata banyak benar dosa kita di warung kayak apa juga berapa harganya nih aja aja 12.000 kawal aja 10.000 modelnya bang aja 11 kali jadi sakit hati nang menjual palak bener aja penawaran benar alar aja zalim karena di jalan ngeng lubang jalan seorang ambil aja jalan orang sakit hati orang nanti ambil kada kaitungan lo dosa kita jadi dunuban baini wa baina khalqi fatahammalahu anni ada tuh nang bacaan hari sanayan jadi dosa ulun lawan pian ampun tanah paupirho ampune bila dosa ulun ni lawan makhluk sampean makhluk sampean kada kaitungan pian aja nang menanggungakan aku kata kawa lagi nah banyak benar dosa lawan makhluk belum lagi di rumah di rumah banyak benar dosa kita kata kawa percaya aja di rumah tuh banyak benar dosa kita lawan bini tadi bang bini tang jadi untung lah nang bujang-bujang lah dede dosa lawan bini dede ampamanya bini bemasak kayak bini bemasaknya surunginya kita ada sedikit agak masam muha berdosa terus lagi inyak lapahan terus kita kadang mengganiin apa-apa berdosa juga ya Allah banyak mana dosa lah terus pepagian juga bemasak terus anak dimandii kita kadang menolongi sakit hatinya berdosa juga kita ngor goreng kita kata kewajiban kita anak nih kan seharusnya digani sakit hatinya terus lagi banyak dibaca ya jadi dosa-dosa tuh nah pokoknya bila ada kadang menyemanakan seseorang gara-gara kita dosa habis datang kucing bakame bangsat ya jangan ini bakame tarusan berdosa pulang untung sakit hati lan makhluk Allah Ta'ala bila batuk tok hantam makan kepalanya jar kucing awas kalau di kuburan kena itu kan dosa kita lan makhluk di jalan naik dari rumah berjalan licin tak duduk kayak ini pang aja melicin-licin nehan bamamai pulang dosa pulang bung ya kan naik tipe Mas Aris napa pulang maka kada jelas tipe ini jahan Mas Aris pulang kesalahannya dosa lagi dosa taros kada kawa kita dilepas daripada dosa kemudian apalagi internet pulang kada tapi jelas wifi-nya kayak ini caranya aja putus dosa pulang kada lepas teripang daripada dosa pikirkan seorang aja aku ini berdosa kakadakah banyak benar kita berdosa lawan Allah Ta'ala lawan makhluk Allah Ta'ala lawan Allah Ta'ala kita minta tanggungan kita ampuni kau aja uja Tuhan aku nih Tuhan bila dosa lawan aku ayo aku mampuni asal kami minta ampunnya tapi kalau lawan makhluk ikan minta maaf minta ampun minta halal minta ridho dulu bila orang mampuni hanyar aku mampuni aja Tuhan tapi bila orang kata mampuni kan kada kau mampuni juga nah jadi hati-hati kita lawan makhluk Allah Ta'ala ini sekalipun itu orang yang paling parah lawan kita yaitu bini kita
anak lagi kayak apa pulang seikong dua bagi banyak tambahnya zalim nggak ada kita lawan anak nih anak kita nih tulak sekolah kawannya nyanyar bajunya kada sakit hatinya sadih hatinya lalu abahnya nih minta ambah ya aku hendak baju kayak kawan tuh nah kayak pambah kawalan nukarakan insyaallah jabahnya mudahan kata kawa manukar tengah itu nah kan sakit hatinya amun nang kayak ini pang kayak pak or baju terus sakit hati anak badu pulang han makhluk lo kok anak tadi makhluk lo kok macam-macam aja lagi nengaran makhluk nih tadi Honda seikit ditinjak sekali dalam hidup bepalanya jangan sarik lawan makhluk Allah Ta'ala Honda terus lagi Honda pulang kata tapi mau digas napa jamaah ini han dosa pulang menyalahkan makhluk Allah Ta'ala seorang juga nukar siken nukar nang puga ada kayak itu pang sekali puga nukar hanjanya 2 bulan makai rabah sudah pulang ada aja penyakit dosa yang diulah makanya banyak bersalawat ayo dai banyak minta ampun banyak bersyukur orang ujar Abu Hurairah nih Abu Hurairah kan sahabat Nabi bila tidak bisa bersyukur dengan yang sedikit apalagi yang banyak sedikit jakada kau bersyukur apalagi yang banyak dia syukuri aja sudah ada alhamdulillah apa aja yang kita miliki alhamdulillah terus alhamdulillah aku nasihat alhamdulillah aku nih garing nyaman kata kamu mana lagi kita bergaul lagi lawan dia masih gitu minta alia alhamdulillah nah aku bisi kendaraan hanya kayak ini nah cakanya bisa aku sombong alhamdulillah syukuri lain syakartum la azi nah aja Tuhan mengka ini caranya nang trondol mengka ini nya alhamdulillah apalagi jatuhan nih nang agak dihahanya rezeki nang pakaian 5 tahun karakan Tuhan nang 5 tahun alhamdulillah jak ada sangka aku dapat nang ini sedangkan nang trondol jak ngalih benar bersyukur aja apalagi nang ini jangan mantapnya selalu merasa bersalah lawan Allah Ta'ala makanya pada ketika kita berbari pada ketika kita menggunakan sesuatu intinya pada ketika kita bersedekah berimpak buah kabba belanja jangan sampai kada ingat ini duit ini harta milik Allah Ta'ala dengan keberkahan Rasulullah SAW mudahan apa yang kujolong ini berberkat nah itu salah satu diantara supaya kada mau putus rezeki karena kita ini bersyukur katakan mengaran Rasulullah di setiap hal makanya Abah itu selalu berpesan di mana haji ikan berselawat di sini jadi syukur terus itu apabila ditinggalkan dia niscaya berlaku ia atas lidahnya dan hatinya dengan sendiri dengan tiada ikhtiarnya kada berusaha lagi timbul seorangan di hati itu Allah dan ihtimal lainnya daripada itu dan dikehendaki dengan asrar itu segala ilmu dan ma'rifat tuh kayaknya ujungnya rahasia Allah Ta'ala terbuka ilmu Allah Ta'ala terbuka ma'rifat terbuka dan segala sifat yang kepujian akan terbuka yang tajalli Allah Ta'ala dengan dia tajalli itu ya tajalli tadi Pak batampai Allah Ta'ala meliwatinya karena sifatnya itu mulia benar pengarang bersampai akan batinnya seperti bersifat dengan zuhud, tawakal, haya, yakni malu. Itu tajalli. Allah Ta'ala bertajalli lewat seseorang. Lah, Allah Ta'ala bertajalli lewat seseorang. Dahulu Abah sakumpul itu kan bos-bos nang berduit-duit nah. Jasiden sini duit 2 miliar. Julung urang nah jurang. Kayaknya pelan nang seikong. Sini duit yang bos-bos nang berduit-duit nih. Sini duit nah. Sini duit nah. Julung 3 miliar. Julung urang Lalu ditakoni orang. Kenapa guru maka bapintaan duit kayak itu? Lawan nang orang-orang sugih, lawan orang-orang berduit. Nak buah sidin juga bang kira-kira. Ujar sidin, aku nih kasihan lawan inya. Inya tuh ibarat kapal tuh syarat. Bilanya kapal tuh syarat tinggal di mana kejadiannya di daerah Talok Lanjut.
Iyalah. Jadi guru ini bukan sekedar memeliharakan inya daripada maksiat, juga memeliharakan jangan sampai inya tersesat. Harta itu kan dihitung, nah dihitung. Kebanyakan kan dia bisa menggunakan ngaleh. Jadi guru ini ambil langsung. Bila inya kada menjulung, an harta tadi itu inya jual nang sia. Nah kayaknya harta ini jadi aku bagiakan ke pesantren, ke majelis, ke anak yatim, janda nang tuha-tuha, orang-orang yang jompo, kasih tuh menjulung. Jadi ada syafaatnya iganinya karena hari kiamat. Segan orang nang berduit-berduit nah. Han, jadi kita-kita ini kayak apa juga? Kita-kita ini ada orang pengumuman di media sosial. Siapakah yang ingin menyumbang? Sumbangkan. Kada kawas sedikit kita banyak. Han, lebih. Karena ini membahayakan. Harta kita ini kan membahayakan bagi kita. Harta itu berbahaya, bisa ya sudah berbahaya benar harta itu. Karena bahayanya minik kepala kita nih, apalagi sudah tua minik kabun kutu ke mana ini aja. Rumahku nih kayak apa? Belum lagi mati. Nah makanya bila kita ini kada berilmu susah urusannya. Ada nang pemalar sebelum mati. Ada penceramah menyampaikan supaya jika ada berebut anak buah lagi hidup beriakan aja, ya tetap aja bakalahiannya. Ini bongsola ikam separuh hartanya, ikam separuh nang lain tuh kada sana dibagi. Ini aku lagi hidup beriin nah bersaksi aku nah juga matrainya ada di situ. Menang nang lain mati abahnya, asal bagi waris lagi, ada besi harta lagi abahnya. Jadi jadang sanak nang lain abah waktu mau bongso pang kita jajak berhenti nang ada ngalih urusannya. Hanya hari, 2 hari, 3 hari, 7 hari sampai nang sa 25, 40 marahannya aja menakan kita kan dosa lagi itu akan jangan aja kan sama juga fitnah juga lo kok makanya harus harti berbagi juga kan menjagakan tuh syarat lo kok bilanya besar besi banyak tuh syarat ngalih hitungannya ngalih bes batu bara tuh makanya aku jadi kadang hendak tuh ini apa aku ada bisa duit juga aku kan banyak angka itu salah satu cara abah guru nih menyelamatkan si murid jangan sampai masuk neraka atau mati jangan sampai ngalih atau meninggalnya dan dikehendaki dengan asrar yaitu segala ilmu dan ma'rifat dan segala sifat yang kepujian tajalli Allah Ta'ala dengan dia kan abah sekumpul itu termasuk tajalli Allah Ta'ala lawan sidin pamurahnya tuh nah hadang lolah ka ini aja contohnya nah kamun ka sidin ka jauh benar diandak tajalli Allah Ta'ala ini kanu ali habis saya tajalli Allah Ta'ala tuh andak ka ikam kayak apa caranya aku nih melihat ketajallian keagungan Allah Ta'ala tuh ada pada diri ali luar biasa alinya segala sesuatu apa saja yang dilakukan tuh lillahi ta'ala nampak dari mukanya pulang ibarat memberi lillahi ta'ala ibarat menolongi orang lillahi ta'ala kada kawa lawan harta lawan tenaga kada kawa lawan tenaga dengan pikiran kada kawa dengan pikiran dengan senyum tajalli itu ngarannya tajalli Allah Ta'ala maka ngalih mencari tajalli Allah Ta'ala nih lawan orang-orang tertentu juga di tajallinya yang banyak tuh ngarannya tajallak tajallak lah kada ada orang lihat makanya banyak selawat aja sudah kita inilah sombong sudah ujub sudah sayang benar lawan harta sudah berarti sifat-sifat nang tercela tuh komplit masih ada di banyak selawat aja udah aku tuh kayak itu bang seorang nih putor arti kotor itulah pemalar masih banyak sombong ada, ujub kata-kata tulungan, apalagi kikir ya juga, pelit ya juga. Kita nih nah, orangnya kada orang ada, kita nih pelit komplit, pendusta ya juga, harpendir ya juga, mamalkan kada hawa. Banyak nih salawat aja sudah. Mudah-mudahan dengan berkat bersalawat ini Allah Ta'ala mampuni dosa kita. Dan dikikis Allah Ta'ala dengan berkat Nabi Muhammad penyakit-penyakit nah ada itu. Dan yang melihat tuh orang bukan kita nih melihat kotor aja lawan diri bila kita melihat lawan diri nih yang kayak syekh tadi alhamdulillah aja syekh kau kawa sudah
Alhamdulillah kawa sudah. Kadingat lawan nikmat Allah Ta'ala nih pian juga Tuhan yang memberi aku kawa berzikiran pian. Kayak itu caranya. Alhamdulillah melulu. Alhamdulillah itu kan segala puji bagi Allah Ta'ala. Tapi kada dipraktikan di hati. Nah, dipraktikan hari-hari kita membaca Alhamdulillahirabbil alamin. Sakalinya tajajak tahi cacak, bunganya jahan. Mana alhamdulillah tadi hilang. Seharusnya bila tajajak tahi cacak, alhamdulillah muntong, hati kita berusaha untuk membesuh tahi cacak tadi, batis nang tajajak, dan intangan mana kita jejak tahi cacak lamun di masjid dibersihkan masjidnya. Berpahala. Dan situ nikmat Allah Ta'ala-nya, kananya. Jejak tahi cacak pisatnya dehja kaum ya. Sian kaum. Maka kewajiban bagi orang yang melihat. Siapa yang melihat cacak itu wajib membuangi. Kan? Jadi kita ini banyak berkisah, banyak menyambat. Itu dosa juga, jadi banyak benar dosa. Jadi tajalli Allah Ta'ala itu nang bujur dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan kutub, artinya wali-wali kutub. Nah itu tajalli Allah Ta'ala. Tiba sampai Allah Ta'ala melewati seseorang. Nah kita juga sarjana bandar, nija ada bakat abahnya aja. Abahnya pemain apa bahari? Main apa? Punjunan kah? Harat benar abahnya munjunnya ya, nampak juga dia jiwa anaknya jaharat munjun juga. Tajalli abahnya ke anaknya itu lah. Sekarang lah itu anu itu. Sang pengarang itibarnya supaya kita paham. Anu aja Pak, tajalli Allah Ta'ala abahnya aja dahulu anu pengarannya nih pembersih orangnya lihat anaknya jadi aku kurang lebih abahnya yang kakak itu jangan lakukan abahnya bahari. Iya lo kata Allah Ta'ala pemurah kada? Pemurah. Allah Ta'ala pengasih kada? Pengasih. Allah Ta'ala penyayang kada? Penyayang. Allah Ta'ala pemberi rezeki kada? Pemberi rezeki. Kita Pak, nah jadi bila hendak batajalli Allah Ta'ala turuti sedikit-sedikit nang sifat-sifat Allah Ta'ala nih. Bukan berarti kita itu hendak menyamai Allah Ta'ala kada. Allah Ta'ala itu bertampai melewati kita. Hendak kayak itu keterangannya tuh. Itu timbul kenapa itu? Bila banyak la ilaha illallah tadi. Karena la ilaha illallah tadi sekali baca berkat la ilaha illallah bisa menggugurkan, bukan bisa lagi, menggugurkan dosa 4.000. Bilanya 300 dalam sehari semalam aja fuqaha itu sekurang-kurangnya ya nang dosa kering tadi. Nya kita nih lah bila kada badosa lah tandanya tuh lah bila kita nih dibersihkan Allah Ta'ala. Itu banyak tuh cobaan. Itu tandanya macam-macam cobaan. Entah apakah ada aja cobaan. Ada aja cobaan itu. Tapi kita menerima cobaan tadi dengan lapang dada. Nang seharusnya kada garing-garing hidin. Dicoba Allah Ta'ala, dibersihi Allah Ta'ala. Ya aku garing ya. Hikmatnya bila kita garing, kayak apa orang lain nang garing-garing itu juga. Sampai seminggu garing kada kawan apa-apa lagi. Jamanya kan nyaman lalu rupanya garing ini. Nah kalau kau bercari lagi lawan duit. Nah pas kena kita sehat, orang lain garing, kita tahu dah bahwa orang garing kita kau bercari duit seorang duit nah bagi duit berarti orang tak teh hikmahnya. Dan lain-lain banyak contohnya nih hendak mencontohkan etibar. Fa'tabiru ya ulil albab. Panjang lagi lah hari 9 dah. Wallahu alam bisawab wa ilahil marji'u wal ma'ab.